Utoqqaap angerlarsimaffeqanngitsup atugarisai attortissutigineqarput. Louise takullugu taamatut aqqusaageqartoq soorunami attortinnarpoq. Soqutigineqanngitsutut misigisimanarpoq. Taama ukioqqutsigigaluarluni. Inuit 17.000-it sinneqartut maannamut KNR Facebookimi quppernerani ilanngussaq takoreerpaat sakkortuumillu qisuariartut amerlapput. Pisumi matumani kikkunuku akisussaasut. Naak Kommuneqarfissuaq utoqqalisoq inissaqarani ukiorsuarmi tupermi najugaqarsinnaasoq nallinnaq. Kanngusuppunga nunami maani utoqqarnut taama atugassaqartitsigatta. Naak qanilaassuseq. Inuttaatalu nammineq taamarsuaq qisuariartoqarnissaa ilimagisimanngikkaluarpaa. Tupallunnarpoq taama ortigisut tapersersuinerat tusarlugu. Nuannaraa. Qisuariartunittaaq amerlasuut ikiuukkusupput, taakkununnga ilaavoq Michael Kunnak. Taassuma nammineerluni atugarliorneq misigereerpaa 2007-imi angerlarsimaffeqanngitsutut inuuvoq maannalu ilinniartuulluni. Angerlarfissaqanngitsutut misiginikuullunga opgangini sinittarnikuunikka, tassanngaanniit suliaq eqqarsaatigilernikuullugu aallartisarpunga ippassaq. Louis Hansenip saqqummernerata kingorna Facebookimi qupperneq nutaaq Hjælp de hjemløse i Nuuk Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut ikiorlugit aqqutigalugu atortunik atisanillu ullumimiit katersuilerput. Angerlarsimaffeqanngitsunut atisanik katersuivugut. Taava tuniserusuttunut periarfissaqarput Facebook-siditsinnut allassinnaallutik. Louis Hansenillu katersanik qujarussivoq. Qutsannassaqaaq taamaaliussappata. Aamma nalunngilakka ilai atisat ataasiinnangajaat atortaraat.